Vintage yog dab tsi? Vintage paj ntaub mos zoo li cas? Tag nrho nws yuav tsum qub qub los yog nws yuav tsum ntuag ntuag, txhais txhais xov, to qhov, los yog nws yuav tsum xaws lub kaum lub ntsej xov koob li no thiab li no, los yog nws yuav tsum yog kob li no thiab. Lub loj, lub me, lub luv, lub ntev sab hauv no ne. Es paj zuam no yuav tsum zoo li cas thiab? Nrog xav na, cov no ne, xaws li no, lub no, lub ho no, lub no thiab. Ob lub no ho xuas tshuab thaiv sab lawm ne, puas tseem yog vintage paj ntaub mos thiab? Thov qhia na.